Moilan te nap mei, Konyak Baptist Bumeinok Kohima mepu, Kahwang yahyang salam, moilan te jaine tamnang. Hüyange ünyei ne tenyih, kahtoknyu no shepu, palan te i sheya, pone yahpu nyih me, Konyak Baptist Bumeinok Kohima mepu, payonglan üshei te Happy Father's Day, hatüo jaine tamnang. Kahwange nang üyin, hüyange toishao, ninok noksa, yelakpe moiman-e tamshi. Yoppu hipak yaha, yop kening. Wangdang me ngohpu Üpa, nang min teman-e yongnang. Hüyange teman-e nang te minyong phanang. Wange ngoipu phei, üyin ümei, moiman-e tampu jingne she, Kahwang nang te teman-e yelakpe minyong phanang. To ngohpu hipak üyin mao nange jinte teman nang shüpshe phang me ngohne tampha. Palan te i she pone yahpu nyih, yoipa taitaowe minyong phapu nyih. Hatüo kih-e jinte teman yoipa ngao jaiye, tenyih mongmeipu kih-e, tenyih i she yahpu kih-e, üyin jin küm me, hüyange teman kahtoknyu me ngohwante, yoipalan te i shepu phei, hüyange kenpu phei, iman ngao jaipu phei ngohlak jingne she nange teman üyin ümei me ang tampha, hüyange palan üshei teo Kahwang nange yelakpe moimanpu ngohpha. Kahwang nang monghahpu me, nange moimanpu phang me, pa yalan-o wange ngoipu me ngohne tampha-o she, üyin ümei yu-e, jinlao shengshaopu yu-e, Kahwang te phane pha yopnang. Tüolan üshei Üpa nang mongmei yao. Amen. Palan me, tenyih teman phei, Kahwang monghahpu payong, hatüo jeng üjingha ihu tenang. Hüyange moilan-e, yoipa Kahwang monghahpu payong jane mengshi phang she tainang. Yoipa Kahwang monghahpu payong ja ngohnang she teman monghüm me tainang. Hüyange yoipa Kahwang shingpu me ngohnang she teman monghüm me tainang. Tüokhei yelakpe Kahwang monghahpu payong jane teman noksa pongjong me, teman khongtep me, teman pumeinok me ngohpu payonglan, Kahwang monghahpu payong jane teman menglak wongpong she, hatüo ngaomük taowe shokono teman hu tainang. Kahwang monghahpu payong jane menglak jingne, mapu wongpong ne mengnang, hüyange hatüo wongpong ne mengpu teman-e linglak ngohpu, hatüo yome taowe tenap ngaomük nga liye yahnang. Hüyange hatüo me Kahwang monghahpu payong jane menglak jingne-a, number ja me, Kahwang monghahpu payong ja, Kahwang lipu me ngohlak wongpong. Kahwange, Kahtamyenghan üpong 1 üleng 26 me, kei, teman-e teman lipu me kahta lingha she iye ngaipu me, kahtoknyu kahtalan teman-a i lipu me linge ngaipu ngohnang. Ünyei ne payonglan teman, we are created in the image of God. Teman Kahwang lipu me teman linge ngaipu khei, teman payonglan-a Kahwang kih-e noksa me, ükhong me, pumeinok me, hüyange teman ngohpu kahtoknyu me, üken phi me, Kahwang lipu ja ne teman ngohlak wongpong. Payong ja te leiyange Kahwang liye peilak wongpong. Payong ja te leiyange Kahwang ngelak wongpong. Hüyange hatüo Kahwang lipu me ngoh keme nakshih Kahwang monghahpu payong jane nang üyin, tao teman üyin ngohpu meng oklak. Tüokhei Kahwang monghahpu payong jane ngohlak jingne-a, i lipu me ngohlak hatüo shunang. Nyi shepupa me, Kahwang monghahpu payong ja, Kahwang ngao jailak wongpong, Kahwang ngao khümlan jailak wongpong. Kahwange Adam te iyangki, Genesis chapter 2 verse 17, Kahtamyenghan üpong 2 üleng 17 me, Kahwange Adam te ipu-a, nange üngao jailak wongpong, hüyange üngao yejai kema nang lilak she hatüo kih-e ipu teman-e ngenang. Hüyange aope i ngao yejaipe, iye taha she ipu hatüo pelek hayahpei, nang üting me lilak she ipu teman-e jainang, hüyange hatüo Bible me teman-e ngenang. Tüokhei Kahwang monghahpu payong jane ngohlak jingne she-a, teman-e Kahwang ngao jailak wongpong. Kahwang ngao yejaipe, teman-e taipu kih-e, teman-e lengpu kih-e, kahtoknyu me ngohwante, hatüo kih-e ta ngao, hatüo kih-e lingkema-a, teman lilak. Tenyih-o Kahwang ngaowe teman te inang, teman lilak. Kahwang ngao yejaipu ne mengma-a. Tüokhei teman-e jailak wongpong. Woitei lai üpong 20 te leiwante, Kahwange Mount Sinai kahtang te Mosa nyik ongyangki, hüyange nyik inyange hatüo ngaokhümlan phayangki, Israellan iman-e jonlak jingne. Hüyange hatüowa payong te phapu teman-e ngenang. Hüyange hatüo Bible i leiwante, konnyüopalan mapu ye, hüyange konnyüopalan ipu-a, Kahwang ngao-a netan te, payong te phapu japa, ülaolan te yepha. Sheko te yepha, hayimlan yak me phapu yengi. Hüyangpoi hatüo Kahwang ngao-e, konnyüopalan ipu-a, Kahwang ngao-a payonglan te phapu ngohnang. Hüyange hatüo payong-a, noksa me, Kahwang nanlei ne ngohnang she teman-e ngenang. Tüokhei hatüo ngaokhümlan, hanghi temante phayahpei, hatüo ngaokhüm-a, noksa me, payongpa, jone man küm nakshih, noksa kahtalan-o jone manlak ngohnang. Hüyange hatüo payongpa, Kahwang ngaokhümlan jaiye, hatüo phang me ngoh küm nakshih, noksa kahtalan-o, hatüo Kahwang ngaokhüm phang me jailak ngohnang. Tüokhei, üwangne noksa me Kahwang ngaokhüm, hüyange Kahwang ngao jone manlak, jailak jingne she-a, noksa payonglan, teman-e nganglak wongpong, hüyange teman-e linglak wongpong. Lümshupupa me, Kahwang monghahpu payong ja, Kahwang te kenlak wongpong. Kahwang te yekenpu hatüo payong ja te-a, aohe-o mong yeha, hüyange Kahwang-o mong yeha. Hüyange Kahwang-o mong yehampu ngohnang. Kahtoknyu kahtalan temante leiwante, aohe-e Kahwang shingnangki, aohe-e Kahwang ngao jainangki, aohe-e yoppe khümpu me wongnangpu phei ngohnang. Hatüo kahtalante, kahta monghahnang, Kahwang-o monghah leinang, hüyange moimannang. Joshua-e Israellan woiye taiwante, Israellan te shüpnyikpu ja ngohyangki, hüyange Joshua üpong 24 üleng 15 me teman-e ngenang, Joshua-e Israellan te iyangki. Numan-e aohe Kahwang te yoppe khümlak kei, numan-e aohe Kahwang shaoshanlak kei, hatüo numan nyingnying. Hüyangpoi tao, hüyange tinok-e Kahwang shaoshanlak kei she Joshua Israellan shishao me yongyange, hatüo ngaopu teman-e ngenang. Nang üyin, hüyange ninok noksa, Kahwang shaoshanlak kei she, hatüo kih-e yong okpu, oklak jia. Hüyange, hatüo Joshua Kahwang te kenpu kih-e, nang, hüyange ninok-e, Kahwang te kenya. Kahwang ngao kaiye temante ipu-a, teman juteih, teman mongjang, teman wong, hatüo üsheiye, Kahwang te kentüoh she ipu teman-e ngenang. Tüokhei, ülao kahtoknyu me teman-e linglak toishao, teman-e ta ngaolak, namnolak, kenlak, mapu ngohnang, hüyangpoi number one priority, hatüowa Kahwang ngohnang. Let not the love of the world, not love of the family, crosses beyond loving God. Kahwang te kenpu tokte, hüyange teman noksa te kenpu, teman toinan te kenpu, ülao kahtoknyu toishao te kenpu, Kahwang te kenpu, aope-o kaine tatam. Number one me teman-e Kahwang te kenlak wongpong. Hüyange aohe payonge, hatüo Kahwang te kennang, hatüo te Kahwang monghahnang, hüyange kahta-o monghahpu phei leinang. Tüokhei, hatüo phei yaphanyange, number peli shepupa tao ihipu-a, teman-e Kahwang te kenpu kih-e, hüyange teman Kahwang monghahpu ja me teman ngoh okpu kih-e, number peli shepupa me ihupu-a, noksa me payong ja-e, Kahwang lamnyu, hatüo haolak wongpong. Tat ngao üpong 22 üleng 6 te leiwante, naha ja te i hangke ngoh jonglak kei hatüo nyüo tamtüoh, hüyange aope i lungmei ne menglak kei, hatüo aope-o iye yepilak she teman-e ngenang. Naha ja te nang ütinglakpu hatüo nyüo tam okya. Hüyange hatüo nyüo ya. Hüyange Kahwang te yoplak, Kahwang te khümlak, hüyange i yami me kemlak, Kahwang monghahpu ja me teman üyin ngoh oklak jingne she noksa me hatüo Kahwang ngao me yaphanyange, Kahwang te menglak lamnyu, wangdang lamnyu, hatüo teman-e hao okya. Teman ütinglakpu, teman-e kenpu, Kahwang lipu me teman ngohpu, hatüo noksa me teman-e nyüolak wongpong. David te, iha Solomon te nyikpu teman-e ngenang, hüyange üwangpa ahngpalan, hatüo üpong 2 üleng 3 te leiwante, David aope i lungmei ne meng, hüyange i lilak hipak ngoi, iye iha Solomon te nyikke, aha, sha-a ji tao lungmei ne meng tepu, tao lilak hipak ngoi tepu. Tüokhei, Kahwang te ütinglak ya. Hüyange i lamnyu me kem ya. Hüyange i ngao jai ya. Ite yoppe totüoh. Hüyange ite meng ya she, wünne shaipu ngao teman-e ngenang. Noksa me payonglan, Hatüo kih-e David te iye Solomon te wünne shaipu kih-e, teman-e teman noksa kahtalan, teman sheko, teman hayimlan, teman pheipu nokphongpu hulan te hatüo nyüo ok ya. Teman-e hatüo payonglan-e hatüo Kahwang lamnyu teman-e haolak wongpong. Nga shepupa me, teman-e shinglak-a, Kahwang monghahpu payong ja ya, noksa kahtalan te wongpong ne mengpu, hatüo khongkümpu phalak wongpong. Noksa wo me, yoi ha wongpong ne mengpu, hatüo yu tüo, men ngoh ya she woilipa lei. Shekonyu itüo, hatüo pheiya ülaopa hei wongpong ne shemeng she ngohnangpu te she, hatüo kih-e ngohpu noksa payonglan, ütam ngoh shu kema-a. Kahwang ngaowe ipu-a, noksa kahtalan te wongpong ne mengpu, hatüowa payongpa, nange, taowe, phalak wongpong she ngenang. Üwangpa Timothy üpong 5 üleng 8 me, Paul-e Timothy te ngaopu ngao, hüyange hatüo Timothy te, ülaolan to, nange yongpu pumeinoklan te, nange haopu kahtalan te, hatüo nyüo tamtüoh she ipu teman-e ngenang. Hüyange hatüo me teman-e ngepu-a, noksa kahtalan te wongpong ne mengpu, hatüowa khongkümpu noksa payong-a phalak wongpong she teman-e ngenang. Hüyange hatüo yepha okpu ne meng ma-a, teman ütinglakpu, hatüo yehaopu jane teman-e ngenang, hüyange hatüo yepha okpu ne meng ma-a, Kahwang te yemengpu, hatüo kahtalan kih-e she teman-e ngenang. Tüokhei nange Kahwang te ütinglaknang, Kahwang te mengnang. Hüyange Kahwang yami me kempu hatüo payong jane mengnang she ikema-a, noksa kahtalan te wongpong ne mengpu hatüo phalak wongpong. Shingnyu nginyu me, toi hinan me, phalak wongpong, hipak phalak wongpong. Noksa me hayimlan jingne she hipak yong wongpong ne mengnang, shekonyu phei hipak phalak yong wongpong ne mengnang, noksa me hüyange nokphongpu hu te, jat hei li te, nang hipak wongpong ne mengnang. Tüokhei hatüo teman-e pha oklak wongpong. Kahwang monghahpu payong jane menglak jingne she-a, hatüo nga taowe tam hannang. Number 1 me, payong ja Kahwang lipu me ngohlak wongpong. Nyi shepupa me Kahwang monghahpu payong-a i ngao jailak wongpong. Lem shepupa me Kahwang monghahpu payong-a Kahwang te kenlak wongpong. Peli shepupa me Kahwang monghahpu payong ja Kahwang lamnyu hatüo hao oklak wongpong. Nga shepupa me Kahwang monghahpu payong-a noksa kahtalan te wongpong mengpu hatüo pha oklak wongpong. Üküm ne taowe hatüo Kahwang ngao ja iyanglak hu tainang. Matthew üpong 5 üleng 48 te leiwante, Matthew chapter 5 verse 48 te leiwante teman hüke ngenang. Tüokhei, wangdang me ngohpu numan üpa hangke wange ngoi, hatüo kih-e numan-o wang ngoilak wongpong. Hatüo payonglan teman te ipu ngohnang. Kahwang-a wange ngoipu, hatüo Kahwang ngohnang. Kahwang kih-e linge ngaipu, Kahwang lipu me linge ngaipu payonglan teman lili-o wange ngoilak wongpong. Hatüo Kahwang ngao kaiye teman te inang. Hüyange aoyin aoshin tenap hatüo Kahwang ngao janang, numan üshei te Kahwange yelakpe moiman.